Por cierto, esto no es tema político. Sabe bien que no creemos en racismo. Es un mensaje para darle esfuerzo a mi cultura y el movimiento hardcore. Esto es para mi gente, siempre presente. Para toda la gente, siempre presente. Para todos en Sudamérica, el Caribe y en España. Tengan orgullo, esto es suyo. Griten duro, es mi vida. Esto es para mi gente, siempre presente. Para toda la gente, ahora y siempre. Esto es para mi gente, siempre presente.